letsatsi la hao morena le ntse le atamela, le leholo le ya tsabeha la ho tlanka borena. O itse o tla lekisa shodu la bosiu, ke yona nako ya hao ya ho tla e sa tsejweng ke motho. Ra o hamba Kreste le lebeleng morena, mateka a lona a tangwe, lampitsa lona dituke di kganye, le emiseng dihloho tsa lona, le lelale hodimo hodimo. Topulo ya lona ke yena nyakalang lebohang, iphetehile ntwa ya lona. Haleluya. Ho jwalo ba Kreste ba heso.